arababwira ngo nimuze duhamagara Imana, kuko abantu bari baravuye ku Mana y'ukuri Elohimu, bari baravuye ku Mana y'ukuri Adonai, bakurikira imana zitavuga, bakurikira imana zitumva, bakurikira imana zidakora. Haleluya. Batangira gusenga ibigirwamana, batangura gusenga za Ashera. Ashera yari ifise ibishego, yari ifise abakozi bayikorera amajanane. Dagoni kagira abakozi bayikorera abaherezi amajanane na 50. Bose bamwe bari abaherezi b'izo mana amajana 850. Eliya arababwira ngo nimuze tuje ku musozi, imana y'ukuri turagomba kwimenyekana. Haleluya. Ariko turaza gukora igikorwa, turaza gufata igicaniro mu dushire cy'ibimazi, ariko nituze gushira ku muriro, tuze guhamagara imana iza kurekura umuriro, iza kuba ariyo mana. Mana tugirire neza. Ngo bahera mu gitondo, Eliya arababwira ngo kubera ko muri benshi nimutangire mwebwe muhamagara imana yanyu, imana yabo ntiyabumva. Imana yabo ntiyabishe. Baravuga ngo igituma Eliya yababwiye ngo baje guhamagara imana ngo irekure umuriro, bobo bari babizi ko imana yabo Bayali ari imana irekuza umuriro. Barahora bakora amareba yabo, iyo mana Bayali karekura umuriro. Ababwiye rero ngo bagende guhamagara Bayali, baje guhamagara imana irekura umuriro, baramusese cyane. Baravuga ati uyu mugabo bye byose ntazi imana yacu, turayizi ni imana ihora irekura umuriro. Ariko Eliya ngo uyu munsi arasenga, aravuga ngo uhoraho uyu munsi bimenyekane, imbaraga za Bayali ndazugaye, uyu munsi Bayali ntize kurekura umuriro. Turagomba ngo uyu munsi tuze kugara imbaraga za Bayali, tuze kugara imbaraga za Ashera, tuze kugara imbaraga za Dagoni, ububasha bwiwe bwose buzimangana. Yesu ahimbazo cyane. Baramagara iranka kurekura umuriro. Ageze mu gihe ngo nka saa 6 saa 7 gutyo, Eliya arababwira ati rega nimuhamagare cyane ni imana. Shobora kuba yafatiriwe, shobora kuba yamaze urubanza, shobora kuba yagize abashitsi bikayigora. Nimuhamagare cyane, nimuyinginge cyane, nimushimike, mushiremo imbaraga. Bundi iryo jambo ryari jambo ryo kubashinyagurira. Ryari jambo ryo kubashinyagurira, ryari jambo ryo kubajomba gati. Ati nimushimike, nimushiremo imbaraga, nimuyihamagare byayigoye. Dufise imana idafatirwa mw'abantu b'Imana. Dufite imana itamara urubanza ngo ifatirwe itabikemuye. Imana yacu itandukanye na za Bayali, itandukanye na za Ashera, itandukanye n'ibigirwamana. Nta kifatira, nta kigora. Umwanya wose uyihamagaye, wowe yihamagara saa 8 y'ijoro irakumva, wowe yihamagara mu gitondo irakumva, wowe yihamagara isaha yose uyihamagaye ukira kubura umukiranutsi irakumva. Amen. Ijambo shaka ko tuvuga nako nirire rivuga ngo amaze kubabwira gutyo, ngo baca bahindura none imisengere, baravuga ngo reka twibabaze. Icyo nababwiye cyo, uyu mwuka iyo wavuye, uyu mwuka wo kwica indasago no kwica no imyotso. Haleluya. Usiko abantu batewe ni pepu kugeza ku rugezo n'inka wasanga abantu baraziciye imyotso. Inka ugasanga inka barazokeje, inka bakazica indasago. Niyo mpamvu
ubworozi bwawe bufise ikibazo. Ntabwo worora ngo bigende neza. Tekereza iwanyu, ushobora kuba wakuze ubona hari amararo y'inka iwanyu borora ibintu bimeze neza, mugabo uyu munsi nta nipanya, ibintu byose byaragiye birayonga. Sogokuru wanyu yagiye acanye n'inka zose. Haleluya. Yagiye acanye n'inka zose na ubworozi. Birababaje. Iki kintu cyitwa indasago, kurasagwa, ni ukugurura amarembo shetani, ni ukugurura amarembo abadayimoni. Narababwira ijambo, iyo umuntu agiye ku mupfumu, iyo umuntu agiye kuraguza, iyo umuntu agiye guterekera, ategereza gukora ibintu bibiri bidahara mu buzima byiwe. Sinagiyeyo narasomye amateka y'abapfumu ngene abapfumu bakora. Ntashobora gukora ikosa ryo kudagucurura sago, ntashobora gukora ikosa ryo kudagusaba igitambo, ryo kutagusaba ikimazi. Ateza gukora ibyo bintu bibiri, kuko afasha amafaranga yawe, abafasha ubuzima bwawe bwose, abafasha ubutunzi bwawe bwose. Niyo mpamvu muri wewe mu buzima bwawe hari nyatsi. Urabona, nkunda kuvuga iki kintu, jewe sinigeze njya ku mupfumu n'umunsi n'umwe, nta n'umunsi umwe ndigeze njya ku mupfumu. Ariko niba data yaragiye ku mupfumu, niba sogokuru yaragiye ku mupfumu, akaba yaragiye kuraguza, bakaba baramuciye indasago, niba mama wanje yaragiye, canke se wiwe canke mama wiwe yaragiye, ivyo yakoze birafise ico bivuze ku buzima bwanje uyu munsi. Ijambo ry'Imana riravuga mu gitabo cyo gucura inimba 5 kuri umurongo w'indwi, menga umurongo w'indwi 17, ngo badata bakoze ibyaha ntibakiriho, natwe twasubiye ko n'ibiga bitanyo byabo. Badata basogokuru bakoze ibyaha ntibagihari, ariko natwe twasubiye ko n'ibiga bitanyo byabo. Twahindutse abaja babaje. Tekereza iwanyu, tekereza ko sogokuru wa urabe muri ico gihe agihari ikintu byari bimeze. Abantu barahinda mu rugo, iwanyu harimbuka, iwanyu ibintu byari bimeze neza. Mugabo amaze kugenda, mwahindutse abakozi namwe bo gukorera abandi, mwahindutse abaja. Iwanyu byari bimeze neza, hari amatongo manini, ariko yagiye ajanye nabo, ajanye n'ivyo bintu bya mwari mufise, yagiye ajanye n'uyo mugisha. Haleluya. Kubera yuko basogokuru igihe baja ku bapfumu, bobo ntibari bazi ibyo bariko barakora. Bobo bari bazi ko bagiye gusaba uburinzi. Abantu benshi baja ku bapfumu kubera kaba yarusha ruhijwe n'ibibazo, akumva tereka ngende nonuro nk'ubutabazi. Akumbe agiye gupfa cyane, agiye kurondera ikimuhamba cyane mu cobo. Ziriya pepu, ziriya daimoni wari ugiye guhamagara, cyangwa sokuru wawe yahamagaye, naho yagiye zozo ntizigeze zigenda. Haleluya. Bari muzi ko abantu bavyara bakabyara amapepo, bakabyara amadaimoni. Sanga umuntu yarabyaye abadaimoni, none uvyaye abana ntubarera. Iyo uvyaye abana urabarera, urabambika, urabagaburira. Ugasanga umuntu nta ruvyara afise mu buryo bugaragara, mugabo mwisi y'imwemu afise abuzukuru n'abuzukuruza bagomba baza kujana ivyiwe. Ngo nimwikebagure, barikebagura, barikatagura, ngo amaraso aravirirana. Amaraso iyo shetana yafashe, ni kimwe nkunda kubabwira cyane cyane abakobwa. Iyo umurozi afashe amaraso yawe mu mihango, cyangwa umudamu umurozi agafata amaraso yawe, abagohejeje. Ariko nababwiye abarozi, ari abarozi igihe twe turyamye barara, baza mu ngo, bazajya mu mapubere duta imyavu, bakaza kurondera ibyo kurya byasigaye, bakaza kurondera ibintu twataye, imyambaro twataye iyo twe dusinziriye, bakaza kurondera bijya byo kurya byasigaye bakabicana. Iyo bifashe bijya byo kurya wasigaje wariye,
abafasha ubuzima bwawe, abafasha umubiri wawe, ubuzima bwawe akabwica akabwonona. Rero niho kenshi na kenshi uzawumva mutufate nk'umukozi w'Imana akubwira ati umurozi yatwaye amaraso yawe, kandi amaraso yagiye yatwaye cyane. Ashobora kuyatwara muri ubwo buryo, canke amaraso akayatwara wewe uryamye, bwaca mu gitondo ugasanga abadayimoni bakurasazi, abarozi baguciye indasago. Kibaza none izi ndasago zavuye ninde yankataguye? Abarozi baje usinziriye baragukata, batwara amaraso baja kuyafatirako, bonona ubuzima bwawe. Ariko uyu munsi iryo rembo baciye turaryugara. Ndavuze ngo iryo rembo baciye turaryugara. Ndavuze ngo iyo nzira buguruye nyabagendwa turayugara. Haleluya. Niba uri kurankurikirana, yoba ari umuntu ari kuri YouTube, ukaba waragiye ku mupfumu, ukaba utakorewe deliverance ngo basambure ico gicaniro, uyo mwuka uzokurikirana abana bawe, ukurikirane n'abuzukuru bawe, ukurikirane n'abuzukuruza bawe. Azome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cyo kuvayo 20. Kuvayo 20. Ariko uno munsi turavyiyambura mu izina rya Yesu. Uyu munsi turavyikunkumura. Hari umumana nezerere wari hanze yaranditse, aramuka ati nukuri nanje nukuri mumfasha. Naho utabirungitse ukaba wavyanditse uze kubipfukama kuko tuzagutangura gusenga. Imana iraza kugukorako. 20 umurongo wa mbere haravuga ngo Imana ivuga aya majambo yose iti ndi Imana, ati nduhora Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'ubuja, ntukagira izindi mana umbangikanya, ntukibazire igishushanyo cyangwa igisa n'ishusho y'ikintu na kimwe kiri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku isi cyangwa mu mazi yo mu biyaga. Ntukibazire igishushanyo cy'ikintu na kimwe, cy'ikintu na kimwe. Ntuzu ukikubita imbere ngo kiri hejuru mu ijuru cyangwa kiri hasi ku isi. Ntuzu ukikubita imbere, ntuzu ugisabe. Iwanyu nta bintu mwagize ibishushanyo biri mu nzu iwanyu, warakijijwe mugo byarakunaniye kumanura. Uyu n'umuvyeyi, uyu ni naka. Warakijijwe mugo cyarakunaniye gukura mu nzu. Haleluya. Ati uyu n'umuvyeyi, ujya bamwita Semiramisi. Ari mu bizi. Yani Semiramisi. Nagishusho murabona cyo mudamu ateruye umwana gutya. Ujya bamwita Semiramisi ngo ateruye ni Murode. Abantu bakora ibintu batazi. Yani Semiramisi, ujya mwana bamwita ni Murode. Cyarushira mu nzu yawe. Ariko hari ibintu twabayemo, hari ubuzima twabayemo tutazi ko tuko turunamira Imana zitarizo. Uzoje muri Bibiliya researching cyangwa urondere kuri Google Semiramisi cyangwa urondere ni Murode uwumva icarico, uzobona amakuru yiwe. Haleluya. Ntuzu vyikubita imbere, ntuzu bisabe kuko ndi Imana ifuha. Mpora abana ibigabitanyo by'abasi. Twasoma kadusome mu ngo ntuzu vyikubita imbere, ntuzu bisabe kuko jewe uhora Imana yawe ndi Imana ifuha. Mpora abana ibigabitanyo by'abase, nkageza ku runganwe rugira 3 no ku rugira 4 rw'abanyanga. Kuva kuri generation ya mbere kugera kuri generation igira 4 nibisokuruza 4.
umuvumo wimuka tuvuga ko dufate sogokuruza wawe. Nuvuga ko nimba ari generation zine za sogokuruza wawe, kuva kuri sogokuruza wawe wa mbere harura ba sogokuruza bawe bane, imivumo yiwe kuva ko ni generation zine. Sogokuru umwana wiwe nawe yavyaye nawe afise imivumo yiwe, kuko nawe afise imana yagiye akurikira, nawe azokurikiranwa n'ibinjana bine nyene. Papa wawe nawe akurikiranwa n'uwo muvumo ibinjana bine nyene, nawe akurikiranwa n'uwo muvumo ibinjana bine nyene. Uruhererekane rutazohera, bigenda vyimuka, biva kuri sokuru wawe bikinja muri sokuru, bigenda biduka kugeza kuri wowe, nawe uzobisigira abana bawe nawe babisigira abana bawe. Ni chaîne alimentaire, ni ikintu kidacika. Haleluya. Ababazi tugiye mwambika abana banyu iyo bavutse, turiya tugozi mwabambika mu nda, twaba dusobanura iki? Tugozi wasanga abavyeyi bambitse abana mu barabo tubambitse namwe, twabafashije iki? Twagomba batubambika kugira ngo tubafashe iki? Abo baratwambitse abana babo ngaha, wakamwambika kubera iyihe objectif? Kubiragira iki? Nta muvyeyi barakambitse umwana avutse ugacumwambika akagozi mu ntawo bayarabikoze cyangwa ukuboko, wakamwambika kubera iyihe ntego? Mwatubambika kubera iki? Ubukangwe bwokangwa n'umugozi. Ariko sha ubukangwe ntabwo muzi ubukangwe. Imiyaga mibi bayirindira mu mugozi. Barakuboshe kuva mu buto bwawe uri ku kiziriko, umwana yashyize ku kiziriko kuva avutse ari ku mugozi, kandi uriya mugozi ntiwigeze ukugwa kuri we. Haleluya. Ari nabo batwambika mu zosi, abandi bakatubambika ku maboko, abandi bakadushira mu nda, abandi mu kuguru. Ubuzima bwawe buri ku kiziriko tanguza kuva uvuye mu nda, washikiye ku kiziriko nturakivako kugeza uyu munsi, ariko uyu munsi urakivako. Ndagutangariza uyu munsi urakivako. Umwana wawe yakira kugira akabazo gatoya gusa urasanga pa kaba rurinjiye, n'irembo rikinguye. Igihe cyose umuntu arasaze ari kuri wasago, igihe cyose abadayimoni bagukeneye ntibakurondeza bya cyane, bahita bakubona. Igihe cyose bakurokarije muri systeme zabo za gishetani uri kuri wasago, ahantu hose uri barakubona bagukeneye, baragushika, bakujana uko bashatse, bakagukoresha uko bashatse. Nabwiye indasago kenshi bazica mu ruhanga, bazica ku biganza, ku mavi, ku birenge, mu gakaraza, mu mugongo, ku mano makuru. Ibiganza byarapfuye, isura yawe si ihari, ishusho yawe si ihari, baguhaye iyindi sura, baguhaye iyindi shusho. Izuko ushobora kuri kwasengera umuntu wamurambika ikiganza ukabona umutwe afise umutwe w'imbwa, wamurambika ikiganza ukabona afise umutwe w'impene, ariko aragenda n'umuntu ariko arigira mu ibarabara, ni inka irikira iragenda.
ubuzima bwawe. Haleluya. Bibiliya iravuga muri Yeremiya ngo he none ndakubohoye imigozi iri ku maboko yawe. Imana yifuza kukubohora ibyo bintu utagizemo uruhara, ibyo bintu utagizemo uruhara n'ibyo wagizemo uruhara wowe nyene ubwawe birakuva ko mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo birakurekura mu izina ryande rya Yesu. Byo bibyo wagizemo uruhara, byo bibyo utagizemo uruhara birakuvako kuko warakijijwe. Narabwiye gukizwa ni kimwe, ariko no kubohoka n'ikindi kintu. Farao yabwiye Abisirayeli, abwira Mose ngo Abisirayeli bagende baje gushikanira Imana yabo, ngo ariko bagende atabana bajanye. Ndabarekuye nibagende baje gushikanira Imana yabo, ariko bagende batajanye abana babo. Hagenda abasaza, abatama, ariko abasore, abana bakiri bato basigare. Farao yokurekura, ariko akavuga ngo abana biwe sinzigiye ndabarekura. Turabohoka tubohokane n'abana bacu, turabohoka tubohokane n'abadata, turabohoka tubohokane n'imiryango yacu. Mose aramugondoza n'ibihano bikomeye. Farao avuga ngo ndabarekuye nimugende n'abana banyu, ngo ariko ntimujana amatungo, mugende muje gushengerera iyo Mana yanyu, ngo ariko amatungo muyasige. Inka, intama, ibintu byose by'agaciro mubisige. Mose aramubwira ati ntidushobora, Imana dukorera ikunda amashikanwa, tujana n'ivyacu byose, nta kintu tugusigira, nabwo tugenda tugusigiye ivyacu. Nta mpamvu yo gukizwa ukuzura mpwemu yera mugabo ifadika bikaguma kwa Farao. Urabohoka n'ivyawe byose bibohoke mu izina rya Yesu. Gutusenga mugabo ivyawe umugisha ibifadika wapi? Ngo turagenda tujanye n'ivyacu. Haleluya. Ntabwo tugenda twenyene kuko Imana dusenga ikeneye ibimazi, ikeneye ko tuzoyikorera. None uzokorera Imana gute ata amafaranga? Uzokorera Imana gute ata amaturo? Uzokorera Imana gute ata ntama n'inka ufise? Warigiye mu rushengero, ariko tekereza kuvuna kijijwe ni iyihe mpinduka imaze kuba. Ego waruzuye mpwemu yera, none ikintu kifadika umaze kuronka ni igiki? Dukeneye ko tubohoka kiroho na kimwiri, mu bifadika, mu bigaragara. Umubiri dukeneye kuba dufise umubiri widegenze. Birivuga ngo mbega ni muzi yuko imibiri yanyu ari urushengero rwa mwemu w'Imana ari muri mwebwe. Urabohoka ubohokane n'umubiri, imwemi bohoke ariko n'umubiri nawe ubohoke. Barike bagura gute bike muzungu nyene, umupfumu aragukatagurura vyemera, amaraso aravirira, afasha amaraso, abadayimoni bafasha amaraso yawe baba baguhejeje kugufata. Ariko uyu munsi barayarekura. Ndavuga ngo uyu munsi barayarekura. Ibyo wakoze, ibyo watuye, ugasanga wewe abana bose b'imfura mu muryango barabatanze ku mupfumu. Imfura zose zavutse zaratanzwe. Amen. Batanga ubutunzi bongere batanga n'ubuzima bwacu. Batanze ubutunzi batanga n'ubuzima bwawe, umubiri wawe barawutanze, batanga n'ivyawe. Nta kintu ukora ngo kigende. Iyo utamutse ugeze ku metero 1000 uramanuka ugasubira azero, ugatanga ubuzima azero. Iriya mwemi iraguhamagara kakubwira ngo ugiye, garuka. Ntiwagiye utadusezeye, garuka, narusha twaguhaye. Turanse kugendera kuri telekomande z'abadayimoni, turagomba kugendera kuri telekomande ya mwemu yera. Yesu ashimwe. Turanse ko dukontororwa n'imizimu, turakeneye gukontororwa na mwemu yera. Turakeneye gukontororwa n'ijuru. Uhereye uyu munsi ikirere cy'ubutunzi gihinduke, ikirere cy'ubuzima bwawe gishinduke, ikirere cy'igikundiro ku buzima bwawe kigaruke.
bazingene wewe wize uri ncabwenge uri umuntu w'umunyabwenge mugabo ugiye gusaza amashuri ataca kuviriye bacanye intoki kugira ngo wige bavuga ati uyu mwana azotubera ukimaze ntacu imariye ntacu bamariye nta ugeze mu myaka 35 40 utararonka akazi none umva hasigaye imyaka ingahe kugira ngo Pasteur wanarize kuvuga Ifaransa cishe donc yiki vuga Ifaransa atakiri mu mufuko se tumuvuga ikirundi cinshi mugabo mu mufuko hari ikintu nawe uvuga icongereza cinshi ariko muvuga atakiriyo nobaza ati abantu mwese mwize muzamura ibiganza usanga ibice 80% mwarize mugabo nubwo atabafise akazi kajanye n'amashuri bize nibazamura ibiganza usanga ari nka 10%. Haleluya. Usanga ari nka 10%. Nagira ntangariza bariko badukurikirana idayimoni iyo wuriye indege urayurirana iyo wuriye indege urayurirana muracana nabwo ikangwa ngo wicaye muri Amerika ngo wicaye ngo muri Canada ngo wicaye ni kangwa ngo uri muri Australia wuriye indege irurira umuvumo uragukurikirana none none ko waje bujumbura makazana baza ngo wawusize ruguru ngo uratinya ngo ugeze hajya bahita kwa Muswahili ngo usubira inyuma oya murinjana no mu muji ukinjana mu gisagara nuriha urawurihira tekereza kurihira umuvumo ukawurihira indege karihira umuvumo ukawurihira bisi ukawupangira inzu erego urawupangiye urawurihira yumuze turire volta mu izina rya Yesu ukarihira idayimoni mukaba mubanye imyaka 50 uyigaburira mu gitondo no ku mugoroba kandi ijya neza n'uyigaburira ibidashaka ngo yemere niyitangura kwakira imbere yuko amafaranga uyaronka ibanza ikihereza ibanza ikiha. Haleluya. Birababaje. Haleluya. Niba utakorewe deliverance ngo ubohoke uzotangazwa no kubona abana bawe badutswemo n'uyo mwuka badutswemo n'iyo pepu yari kumereye nabi ubone kuko warabiba transmissemo kuko abana bagira umuvumo urenze w'abavyeyi. Mwari mubizi abana bagira umuvumo wewe ntubona wewe uzosufra gusumba uko papa we yagize souffrance kubera iki mufise umuvumo wa papa gusa ufise no mama wawe. Niba mama wawe yarafise imivumo 100 papa wawe akagira 100 ufise 200 kandi nugira 200 gusa wakira niya sogokuru wawe ukakira niya sogokuruza wawe kubera ubu buzima ibihugu byacu byabayemo byo kuraguza no guterekera niyo mpamvu Afrika ifise ibibazo bikomeye cyane. Kwa menguruma muramuzi wazanye independence muri Ghana ngo yagiye kubaza abakozi b'Imana aronse independence abaza abakozi b'Imana ati nagoma muje gusenga mumbwire ingene twokubaka ibwirizwa shingiro turyubakiye ku Mana ngo abakozi b'Imana bagiye ngo batangura kubaza bajya bakomeye mu gihugu umwe atangura kuvuga ati none je muri no bwirizwa shingiro ryanjye rifise mu mugabane wawe birabananira gutora ibwirizwa shingiro kandi yabahaye uruhusha kugira ngo muzane ibwirizwa shingiro ryubakiye kuri Bibiliya ribananiye ngo bahamagaye abarabura ikintu bamuha bimunaniye ngo acaja kubaza abasokuru abakurambere kuko yari abakozi b'Imana byari byabananiye. Ubundi n'ahandi hantu hari igisubizo uretse mu nzu y'Imana ariko abantu baragera mu nzu y'Imana bakabura igisubizo bigatuma baja hanze baraza mu nzu y'Imana bagasanga nico kimwe n'ahandi hantu hose bagasanga nico kimwe
no mu gipagani. Ubundi umuntu ageze mu nzu y'Imana yari akwiye kugira imihindukire, akaba changement mu buryo bw'imibereho. We yaciye ajya kubaza abatama bagendanye n'abazungu, arabaza ati tugire gute kugira ngo dushire ibwirizwa shingiro. Baramubwira ngo genda ku bapfumu. Ghana niyo yatanguye kuronka independence muri Afrika, nayo yambere yatanguye kubaka ibwirizwa shingiro. Ibwirizwa shingiro baca bagyubakira ku bupfumu. Abapfumu nibo bamuhaye ibwirizwa shingiro. Ibihugu byose byakurikiye bironse independence bace bagenda muri Ghana kubaza kwa Menkurumati, tubwire ingene wabigenje kugira ngo ubake ibwirizwa shingiro. Acha babwira ngo nimugende mubaza abakurambere. Nta bakurambere mufise. Afrika yose bice 90% abatwara usanga bafise umupfumu ku ruhande. Ni esprit n'umwuka wakomotse muri Ghana bose kugira ngo nawe yo basenga tegeza kuja kubaza soko abakurambere, abafise umukurambere ku ruhande. None nimba hejuru bimeze uko mu bihugu byinshi bitandukanye, nko muri Mozambique murabona kujya twebwe hano muri iwacu iyo tugiye kwinogira nk'inzu ikomeye y'igihugu cyangwa ibarabara, ikintu cya mbere bakora muri Mozambique bahamagara abapfumu ba mbere mu gihugu, bakaza muri tufatane nko mu ibarabara, bakahabagira inka, bagatanga ibitambo by'amaraso mu ibarabara. Nimba bagiye kwinjira stade nziza, abapfumu bahamara nk'amezi 2 bapfumura baterekera. Mbwira uko niyo mpamvu ubona muri Afrika ibintu byose byubakiye kukuraguza no guterekera. Abakinyi nibaje gukira batabanje kuja ku mupfumu, babanza guterekera, akabanza akabandwa. Nigeze kubona umumama umwe ndi muri Mozambique niko ndacuruza, yari umumama yari avuye gusenga, hari dimanche avuye gusenga, mbona aje kugura buji mu masaa 8. Baza uwundi mugenzi umwe yitwa Laimo, yari umugenzi wanje ari imbere yanje, ndamubaza ati none kuyu umuntu aje kugura buji aya masaha nibiki? Ati buji hajya agiye guterekera avuye gusenga mugabo agiye guterekerera imizi. Bafise ibigirwamana. Nibwo buzima basekuruza babayemo. Abana batoye, abana b'abakobwa, umwana w'umukobwa akwigije ni intara imwe bita Nampura. Kuko intara hari muri Mozambique usanga intara yose ifise imico. Iyo ntara umwana w'umukobwa akwigije 12 hajya agiye mu mihango, baca bamucana ahantu mu myonga, bafata abana bose bo mu gisagara nk'itufate nk'igitaramuka yose, abana bose bakwije imyaka 12 bamaze kuja mu mihango, bagaca babajana muri iyo myonga, babaze b'imyaka 90 80 bakareba bakura ubusugi, bakamarana nabo bazehe nk'ukwezi mu myonga, bagafata amaraso ya mbere bavuye bakayatambira ibitambo kuri ivyo bigirwamana by'iwabo. Bamaze nk'ukwezi baraho baca baza abo bana b'abakobwa bakazanana nabo bazehe, bakaza biteye amabara bambaye utubindo, bagaca mu gisagara mu muji bagenda baravuza utugoma bambiteye amabara. Igihugu cyose cyuzuye umwuka w'ubupfumu n'umwuka w'ubusambanyi, ariko bakomora kuri basekuruza babo. Ugasanga muri wowe ufise umwuka w'ubusambanyi, ukibaza iyo uvuye umwuka nawe siwe uragerageza urabisengera urisengera, ariko umwuka ugumugaruka si wowe nawe. Hari umwuka ukuri inyuma, hari pepu ikuri inyuma. Sogokuruza wawe yarabatanze, sokuru wanyu yarabatanze. Umwana wese kugira ngo ave mu rugo asiga byaye, kuko ni wo mwuka uri mu muryango. Ariko uyu munsi wo mwuka urabavako. Ndavuga ngo uyu mwuka urabavako mu izina rya Yesu. Twese dufise ibiduhiga. Dawidi yabwiye Abiyatari aramubwira ngo gumana nanje kuko umpiga ari waguhiga. Bantu b'Imana igihe kirageze ngo twegere Imana, niho hari ubuhungiro nyabwo. Twegere muri Yesu niho hari ubuhungiro bukwiriye. Ngo gumana nanje kuko umpiga ari waguhiga. Satani abahiga nanje arampiga. Ariko nigeze kuvuga, urashobora kubona umuntu ari umukozi w'Imana yuzuye amavuta mugatabohotse, akazamuka akagera ku ngazi ya nyuma, abadayimoni bakamubwira ati zamuka ngo tuzokumanura.
ari umukozi w'Imana muzi w'igikundiro yuzuye amavuta yuzuye imbaraga mugabo karande yiwabo ikamumanura umupasiteri mukabona arasambanye mukabona yagiye kunywa inzoga niriki byabaye nawe ntabwo ari we ntazi ingene byagenze yiro truvyo daimon yamufashe kandi yari umuntu akomeye ati zamuka duga cya muri Amerika mugabo tuzokugarura mu Burundi bana esprit genda Canada ariko ntacu uzomara ntacu uzovamwo umuntu akababayeyo nk'inzererezi ariko uyu munsi iyo daimon utabona udatahura irakuvako mu izina rya Yesu. Iyo uciye amafaranga uyacira mu mwobo uyacira mu kinogo bijya bintu abantu bakora byo kubandwa bahengera mu ijoro nka saa 8 y'ijoro bakaja koga mu mwonga mu mazi kubera kibaja mu mazi kubera kibarinda kuja mu mazi kageza tutaendelea kesho bijere kwa gatanu kadusenge garukire ja kubera ikibaja mu mazi kubandirwa mu mazi ugasumo kamwara kandi nubu kariho ico gicanyo cyarasenyutse nubu kiracari abantu barajanga bagiye kuvizita ugasumo kamwara niriye touristique no muri mwebwe abashaka kuba baroze mwari y'amazi nibande bavuka imwana buzimwaro ariko nahandi novuga nibindi izindi ntara ariko nta tandukanyo rya Mwaro na Bujumbura twese turi igihugu kimwe igituma tatandukanyo tuvuga ururimi rumwe dusangira ururimi rumwe dusangiye umuco iby'Imwaro biratugira ingaruka ibyo bibanza bikatugira ingaruka. Haleluya. Wereye none ndakubohoye iminyororo yawe iri ku maboko yawe ibyo utahora ukora ngo bigende umva kubera iki wakijijwe mugabe iyo myuka ikaguma ikurondera kubera iki wakijijwe ukaguma urota sokuru wawe kubera iki wakijijwe ukaguma urota umwana wawe yapfuye kubera iki wakijijwe ukaguma urota umwana wawe atakiri ukaguma urota mama wawe atakiri kumurota ubona muri kumwe ubona ko muragirana imigambi mwene wanyu yapfuye muracaye agumagaruka. Haleluya. Muzanire igiseke kimwe dushiremo za envelope sinazamuye janje hejuru menyesha ibyibi bihe nafashe n'umwanya ndaguhamagara menyesha ibyisarura ubwira iby'ubwami ko bwegereje witegure kumesa ibicura byawe ibihe ariko mwarabuze envelope y'amajana 2 kwe cyarako nani kugura envelope ya desi kena nasi kuziba heje nibaza ati uraza kuyigurira envelope ya desi arakumwe imvura iracagwa muri ya mihana banzureke banzurinde izuba riracarasa ariko kubw'urukundo nkigukunda wandikiye ugwa kabiri ubwira iby'ubwami ko bwegereje witegure kumesa ibishura byawe ibihe bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagira yacambo ifatiro sisi wibutsa abasigaye wegereye ntebe bitwaje intwaro zose z'ukuri
dusenga mwari guca muzana imitwaro gute nabwiye mushimira envelope ya desa warayibuze none nimba wabuze envelope ya desa waronse ikimazi wabuze envelope ya desa waronse ikimazi haleluya ninda taronse ikimazi afise envelope igaragara yigumane uzoyiza nejo kenda urondera ikimazi uzoyiza nejo iminota iragiye asigaye guta 5 reka dusenge imana uhaguruke uzizane imvura iracagwa muri ya mihana izuba riracarasa ariko kubw'urukundo nkigukunda wandikiye urwa kabiri ubwira iby'ubwami ko bwegereje witegure kumesa ibishura byawe ibihe bazibagira jambo infati tera intambo kuzane iyo envelope yawe imvura iracagwa muri ya mihana izuba riracarasa ariko kubw'urukundo nkigukunda wandikiye urwa kabiri mubwira iby'ubwami ko bwegereje witegure kumesa ibishura byawe ibihe bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagira ya jambo ifatiro z'isi ibihe bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagira ya jambo ifatiro amasezerano yakoretse ku buzima bwawe tugiye gusenyura ayo masezerano yakoretse ku buzima bwawe tugiye gusenyura ibyo bintu bubatse basogokuruza bawe waranditse ibisokuruza byawe tugiye kugutandukanya nabyo tugiye kugutandukanya na sogokuru na sogokuruza tugiye kugutandukanya na sogokuru na sogokuruza abana bawe barabohoka baragira gute barabohoka mu izina barabohoka wowe uri kurakurikirana uri hanze ukaba warungitse umutwaro wawe ndizera ko hari Imana igiye gukora hari Imana igiye kurema kandi ndakeneye intahe vuba z'ibi bintu mu buzima bwanyu mu buzima imibereho mubayemo yaza ko tutari benshi twoshobora kugira cyangwa muze mupfukame hano ku gicaniro mwese abo bishoboka ko mushika pfukame hano ku gicaniro tugiye gusenyura ico gicaniro cubatse ku buzima bwawe izina ry'ubushobozi rya Yesu Kristo rigiye guhindura ibintu sinazamuye ijwi ryanje hejuru mumenyesha iby'ibi bihe nafashe n'umwanya ndaguhamagara mumenyesha iby'isarura mubwire iby'ubwami ko bwegereje witegure
umesi bishura bya mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, mana ya Eliya, mana y'ukuri kandi yo kwizegwa. Aba bana bawe bafise ibintu batakoze, batazi inkomoko yabyo, basekuru na basekuruza babo bakoze kuri bo. Ndabatandukanije n'ivyo bigirwamana, ndabatandukanije n'izo mana, ndabatandukanije n'ivy'iwabo, ndabatandukanije n'ivyo abasekuru, ndabatandukanije nabo. Uri kurasenga, vuga mu mazina abo wibuka, vuga ngo nditandukanije n'amasezerano bakoze, nditandukanije n'amasezerano bakoze, nditandukanije navyo, ivyo batuye, ivyo bavuze, nditandukanije navyo, ivyo bavuze ku bapfumu, ivyo iki gicaniro ca repentance nicandika amateka mashasha. Iki gicaniro ca repentance nicandika ubuzima bushasha. Iki gicaniro ca repentance nicandika amateka mashasha. Iki gicaniro ca repentance nicandika amateka masha. Iki gicaniro ca repentance nikima ubuzima bushasha, nikima icerekezo gishasha mw'iterambere ryanje, mu rugo rwanje, mu bana banje. Kuva uyu munsi nabohotse, kuva uyu munsi ndi mushasha, kuva uyu munsi ndi uwidegembya, kuva uyu munsi ndi caremwe gisha, kuva uyu munsi ndi umwana w'Imana, kuva uyu munsi ndi umunyamasezerano. Amasezerano yo kutubaka, amasezerano yo kutavyara, amasezerano y'abana yafasha abana banje, atuma atarugo bashikamwo ngo baruragamemwo. Ndasenga mu izina rya Yesu, ayo masezerano nasambuke, ayo masezerano nasambuke. Amasezerano yo kudatunga bakoze, naco mutunga ko kigende neza, naco worora ngo kigende neza. Iki kimazi mana ya mazina y'aba bana araha hantu, ndavuze ngo batandukanye nabo. Izo ndasago babaciye mu ruhanga, izo ndasago babaciye mu biganza, izo ndasago babaciye mu mutwe, izo ndasago babaciye mu birenge, izo ndasago babaciye ku mavi. Alabo shekete rantalabo. Ndumva ari ikintu kiriko kirakoreka, ndumva ari ikintu kiriko kirakoreka, ndumva ari ikintu kiriko kirakoreka. La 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 le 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 ritalabo shikosi. Biciye muri iki gicaniro, imipango yose y'abadayimoni iriko iramenagurika, mipango yose y'abapfumu iriko iramenagurika, mipango ya ibilisi. Abantu bariko barakira ingwara ziva ku bisokuruza by'iwabo, amadiabete, imitima, karande, ibintu byose. Bohoka, bohoka. Uko kudatera imbere, uko kudatunga, uko kutubaka urugo, uko kutagira mariage, bohoka, bohoka. Ndavuze ngo bohoka, ndavuze ngo baribere. Robo shekete rabashakata. Ayo marira baya ya nyuma, ayo marira baya ya nyuma, ayo marira baya ya nyuma. Izo ndoto zikwataka mwijoro zibaye iza nyuma. Imana niguhe ikintu gisha, Imana nigira ikintu gisha. Ra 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 la la bo ri li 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 bo. Ay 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 ay. Uiteka we ibyo se yakoze, ibyo nyina wiwe yakoze, ibyo nyokuru wiwe yakoze, nibimurekure mu izina rya Yesu, nibimurekure mu izina rya Yesu. Ibyo abapfumu bamukoreye, ibyo abapfumu bamwatuyeko, nibirekugwe. Helebond rekura, rekura. Teni tumutavyara, teni tumutarongogwa, teni tumutarongora, teni tumudashika mu isezerano, tumutagira urugendo. Visa yawe ikaba yarugawe, terambere ryawe ikaba ryarugawe. Byafasha abana bawe, abahungu n'abakobwa bawe, nibibarekure, nibibarekure. Byafashe ba mama wanyu, banyogosenge, nibibarekure. Biciye muri wewe. Mana urakoze, urakoze mwami Yesu. Ndagushimiye, ndagukengurukiye kubikoze. Inganje nibi yawe, tugukomeye amashi menshi mu izina rya Yesu. Amen, amen. Amashi menshi ku mwami wacu Yesu. Hallelujah. Mana ndagushimiye ko wubatse ikirere gishasha. Mana ndagushimiye ko wubatse ubuzima bushasha mu izina rya Yesu,
izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Mana ndagushimiye ko wubatse amasezerano mashasha. Mana ndagushimiye ko wubatse ubuzima bushasha, ko kuva uyu munsi batakiri kondane, ko kuva uyu munsi batakiri inzira karengane, ko kuva uyu munsi amasezerano yabahindutse. Urakoze Mana, ndagushimiye, ndagukengurukiye kubikoze. Komera Yesu amashi menshi mu izina rya Yesu. Tela haleluya, zamula haleluya. Haleluya. Tuzobandanya ejo, iyi mitwaro tuzokongera tuyisengere kandi ejo twongere dusambure n'uwo mwuka. Nzobabwira ibyo data na basokuruza batwara canke baronka bivuye muri bijya bintu bakorera mu mazi. Nongenda babwire ibijanye n'ujya mwuka utunyabugoro turiya tuzu twaba twubatse mu rugo. N'ubu kumbura ari abakidufisi wabo. Uriya mwuka uracabakurikirana, uriko bakurikirana. Ejo tuzosambura ivyo bintu bibiri mu izina rya Yesu. Tujya ushobora kuba tako wasanze mugabo kariho, uwo mwuka ni wagiye. Barakabomoye mugabo uwo mwuka ni wigeze ugenda. Ejo tuzosambura ivyo bintu bibiri. Byanga byakunda turasozera ku kwezi twinjiye mu kwa gatatu uri mushasha mu izina rya Yesu. Mungu awabariki. Bega twatanga imana amashikano. Azane kijya giseke naco kijya kibisigaye. Mana mu izina rya Yesu ndasengeye amashikanwa bigira 10 uhezagira umuntu wese agiye gukora, umuha umugisha, mugirire neza mu izina rya Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Abantu bari hanze mutashoboye kuronka uko muruga imitwaro iyo muza kuyandika muyindugikire kuri WhatsApp, murayibona iyo nimero iri kuri screen ngaho munsi, muce muyirungika ndaza kuyimprima, hanyuma tuze tuyisengere hamwe n'abandi. Ejo tuzosaba dusengere iyi mitwaro ejo. Amen. Wakire kubohoka mu izina rya Yesu. Abana bawe babohoke mu izina rya Yesu. Urugo rwawe rubohoke mu izina rya Yesu. Izo ngwara zigenda zigaruka zirepeta zigaruka zihagararire uyu munsi nyene. Zihagarare uyu munsi nyene. Ndavuga ngo ugire igikundiro utagira, ugire faveur utagira, ugire mana we zamura haleluya. Mwihangane mugende umwanya wagiye, mutubabariye kwi minota irenze ko mwirukanga abanyeshuri muja kwishure, abaja mu buzima mwirukange, dusigaje duturengeje kiminota 7 cyangwa 8 gucyo tuze tubandanye ejo mu gitondo. Mbega ijambo ry'Imana ryabafashije. Komera Yesu amashi mujana mugisha w'Imana. Bagiye mu kazi, akazi kaze kugenda neza, akazi kaze kugira uze kukagiramwe umugisha, uze kugira igikundiro kuri chef wawe, uze kugira igikundiro ku muntu agukoresha, uze kugira ikiganza cyiza mu izina rya Yesu. Yesu abane namwe, amahoro y'Imana bahezagira, ababeko ijuru libaherekeze mu byo bunza gukora byose mu izina rya